355. Taib. Qala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idz qala Allah, dan ingatlah ketika Allah berfirman, Ya Isa, wahai Isa, inni sesungguhnya aku mutawaffika, akan menyampaikan kamu kepada akhir ajalmu. So kalimah mutawaffik dari asal kalimah at-tufiya, ya, ta waw fa dengan ya. Tufiya maknanya mengambil sesuatu ajal yang telah ditetapkan dan telah sempurna. Jadi kalimah wafat maknanya penyempurnaan sesuatu. Namun kemudian dia digunakan wafat itu bermakna maut atau kematian. Maka mutawaffika maknanya mumituka, mematikan kamu. Jadi at-tawfi bermakna al-imatah, mematikan. Umpamanya di dalam surah 39 ayat yang ke-42, Allah berfirman di sini, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Hinggalah hujung ayat. Allahu yatawaffa. Kalimah yatawaffa, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah memegang jiwa, yatawaffa, orang ketika matinya. Wallati lam tamut fi manamiha, dan memegang jiwa orang yang belum mati di waktu tidurnya. Jadi kalimah mutawaffik juga bermakna qabiduk, maknanya memegang. Maksudnya memegang itu bukan sekedar jamah, bukan touching, tapi dia mengambil dan dia pegang. Itu disebut mutawaffik. Okey, balik lagi pada surah Ali Imran tadi. Idz qala Allah ya Isa inni mutawaffika. Pada ayat ini ada perbezaan pandangan, ya, di kalangan para ulama. Semoga Allah merahmati mereka semuanya. Kata ahli tafsir, ya, ada dua takwil kalimah inni mutawaffik. Pada ayat ini ada apa yang disebut dengan taqdim dan ta'khir, yang mendahulukan dan mengkemudiankan. Nah, takdirnya bahawa Allah Subhanahu wa taala mengangkat Isa alaihissalam ke atas, ya. Jadi di sini ada dua pandangan para ulama. Yang pertama, mutawaffika bermakna aku mewafatkan kamu, mematikan kamu seperti mana biasa kematian itu berlaku. Maksudnya al-imata al-adiyah, kematian yang biasa. Dan para ulama yang mengatakan bahawa kematian yang dimaksudkan ialah seperti mana kebiasaannya. Sementara yang kedua, ada yang mengatakan bahawa dia bukan mati, tetapi Allah Subhanahu wa taala menyatakan balik pada surah 355 tadi, wa rafi'uka ilayya.
wa mutahhiruk. Aku angkat kamu kepadaku. Maknanya wa rafi'uka ilayya, aku angkat kamu kepadaku. Ar-raf'u, mengangkat di sini. Pandangan yang pertama bahawa yang dimaksudkan ya mengangkat ruh dan kedudukan Isa. Jadi yang diangkat oleh Allah itu ruh Isa alaihissalam dan kedudukannya, dimuliakan oleh Allah kedudukannya itu, bukan tempat. Nah, pandangan ulama ini bahawa yang dimaksud dengan Allah mengangkat Musa ni ruhnya dan kedudukannya pada sisi Allah, mereka merujuk pada surah Maryam ayat 57. Dalam surah 19 ayat 57 Allah berfirman, merujuk pada apa yang Allah beritahukan kepada kita melalui ayat ini tentang Nabi Allah Idris alaihi salam. Surah 19 57 Surah 19 ayat yang ke-57. Muka surah 469. Firman Allah, bismillahirrahmanirrahim, wa rafa'nahu, dan kami telah mengangkatnya, yakni maksudnya Idris. Itu pada ayat 56 disebut Nabi Idris, makanan aliyya, ke martabat yang tinggi. Jadi ar-raf'u, mengangkat di sini bukanlah fizikalnya tetapi rohnya, dan yang dimaksudkan ialah kedudukannya. Kedudukannya diangkat oleh Allah, darjatnya diangkat oleh Allah sehingga begitu tinggi. Maka rafa'nahu makanan aliyya. Ini dalil yang digunakan atau yang dirujuk oleh para ulama yang memberi makna bahawa kematian Isa pada ayat ini bermakna kematian biasa, dan yang dimaksud dengan diangkat, kami angkat itu maknanya ruh dan kedudukannya. Dalil yang kedua yang mereka rujuk untuk memperkuat pandangan mereka, merujuk pada surah Al-Qamar, surah 54 ayat 55. Surah 54 ayat 55. Baik, apa bunyi ayatnya? Aywa, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Ini merujuk pada kedudukan atau keadaan orang-orang mukminin dan bertakwa di akhirat nanti. Mereka itu akan ditempatkan di tempat yang fi maq'adi sidqin, tempat yang disenangi, inda malikim muqtadir, di sisi Rabb atau Tuhan yang berkuasa. Nah, yang dimaksudkan di sini di tempat itu, ini tidak merujuk kepada tempat bermakna makan, ada ruang ya, ada saiznya, tetapi kedudukan. Di sini bermakna kedudukan. Makanatun dalam bahasa Arab ya, darjat kedudukan seseorang. So dalam bahasa kita umpamanya ada istilah, mungkin kalau merujuk pada career, umpamanya seseorang itu naik pangkat. Pangkatnya yang naik, dia tak naik physically, bukanlah dia naik tangga ke atas, tidak. Itu bahasa yang digunakan, bermakna di sini wa rafi'uka, dan kami angkat kamu, itu maknanya di sini kedudukannya pada sisi Allah Subhanahu wa taala begitu tinggi, iaitu Isa tadi ya. Taib. Jadi makna inni mutawaffika wa rafi'uka, ya, sesungguhnya aku mematikanmu. Mutawaffika tu memituka, mematikanmu, dan menjadikan kamu, wahai Isa, selepas mati berada pada kedudukan yang tinggi.
Itu pandangan pertama ya. Saya ulang ya. Allah Subhanahu wa taala menyatakan atau berfirman di sini, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Yang dimaksudkan ialah sesungguhnya aku mematikanmu dan menjadikan kamu selepas mati berada pada tempat yang tinggi pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey. Taib. Kemudian pandangan yang berikutnya, bahawa yang dimaksud dengan ayat ini, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, yang dimaksudkan ialah sesungguhnya aku telah mengangkatmu, pada sisi aku, angkat ke atas ya, dan mensucikan kamu dari orang-orang kafir dan mematikan kamu setelah nanti kamu turun dari langit ke dunia ini. Jadi pandangan ini menunjukkan bahawa Nabi Isa itu diangkat oleh Allah ke langit dalam keadaan hidup, physically dan juga ruhiyah, jasadnya dan rohnya sekali. Sungguhnya aku mengangkat kamu kepada aku dan aku sucikan kamu daripada orang kafir. Dan aku akan mematikan kamu nanti. Apabila Allah menurunkan kamu dari langit ke bumi ini. Jadi ini menunjukkan ketika Allah mengangkat Nabi Isa itu dalam keadaan hidup, physical dan juga rohnya. Itu dia. Dan dia akan turun nanti pada akhir zaman. Karena Nabi SAW ada memberitahukan kepada kita di dalam hadis yang sahih bahawa baginda yang Isa AS akan diturunkan Allah nanti pada hari kiamat. Hadis ini terdapat di dalam kitab Sahih Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, wallahi demi Allah, la yanzilanna ibnu Maryam, pasti akan turun anak kepada Maryam, yakni maksudnya Isa alaihissalam, hakaman adila, sebagai pemimpin yang adil. Fala yuksiranna as-salib, niscaya ia akan menghancurkan patung-patung yang menjadi lambang orang Kristian tu ya, disebut salib ya. Ia akan menghancurkan salib. Wala yaqtulanna al-khinzir, dia akan membunuh khinzir ya. Wala yadha'na al-jizyah, dan dia akan mengenakan kepada orang ramai iaitu jizyah ataupun tax. Wala yadha'na sama ada di sini bermakna meletakkan ataupun dia tidak mengambil jizyah lah, membebaskan orang dari membayar tax ya. Kemudian wala tatrukannal qalas, dan dia akan membiarkan anak-anak unta, anak-anak unta yang kalau bahasa manusianya remaja lah ya, itu al-qalas itu. Maknanya dia bukan baby lagi, bukan pula dewasa. Itu disebut al-qalas. Maknanya tidak akan mengambil lagi atau tidak mewajibkan kepada orang mengeluarkan zakat daripada al-qalas itu ya. Dan kemudian wala tadhhamanna asy-syahna wat tabaghud wat tahasud, dan dia sebagai pemimpin dia mampu menghilangkan
pada masyarakat, iaitu kedengkian, iri hati ataupun perbalahan. Isa alaihissalam nanti akan turun sebagai pemimpin yang adil hingga tidak lagi terdapat pada masyarakat perbalahan, pergaduhan, hasad dengki. Tidak ada lagi. Kemudian wala yad'awanna ilal mal fala yaqbalhu ahad. Lalu dia akan memimpin sebagai pemimpin yang adil hingga negara itu subur. Hingga kan tidak ada seorang pun yang mau menerima zakat. Hingga tidak ada orang yang layak untuk menerima zakat kerana semua hendak mengeluarkan zakat. Nah, ini pernyataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa dari hadis ini Isa alaihissalam akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari langit ke bumi ini, dan ia merupakan salah satu di antara tanda-tanda menjelang kiamat yang besar, yaitu nuzul Isa alaihissalam. Kerana Isa ketika diangkat oleh Allah pada pandangan yang kita sebut sekarang ini, dia diangkat physically, yakni jasadian dan ruhian, jasad dan rohnya. Maknanya Isa alaihissalam dia belum melalui sunnatullah, setiap yang bernyawa mesti mati. Jadi dia belum mengalami kematian seperti mana biasa dicabut nyawa ini oleh Allah melalui malaikat yang ditugaskan, yaitu malakul maut. Jadi dia akan melalui proses itu. Tentang bagaimana dan di mana dia hidup, itu adalah qudratullah, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, tidak perlulah kita berandai-andai ya. Waktu itu usianya berapa tahun, sekarang sudah berapa tahun usianya, sekian lama. Lalu dia makanannya apa di langit itu? Ada tak kedai gunting rambut? Kalau dia tak digunting-gunting rambutnya tentu panjang dan sebagainya. Itu semuanya yakni jauhkan khayalan-khayalan seperti itu. Nah, ini kita beriman bahawa Allah mengangkatnya. Ini adalah qudratullah subhanahu wa ta'ala. Dia akan diturunkan nanti. Dan dia akan diturunkan oleh Allah di tempat dia dahulu pernah menjadi Rasul. Karena sejarah manusia ini bermula dan berakhir di Middle East. Sejarah manusia selalu, apa saja yang berlaku di Middle East, sama ada keamanan atau huru-hara, dia akan memberi kesan pada belahan dunia yang lainnya. Ya, sejarah manusia di sana bermula. Jadi Isa nanti akan turun. Ya. Okay. So, itu kalimah atau firman Allah tadi, inni mutawaffika wa rafi'uk. Ada pandangan yang lain bahawa ketika dia diangkat itu, dia dalam keadaan tidur. Nah, ini tu pandangan yang sahih menurut Imam Al-Qurtubi. Di dalam tafsirnya beliau kata, Allah Subhanahu wa ta'ala mengangkat Isa alaihissalam ke langit tanpa diwafatkan, tidak pula dalam keadaan tidur. Inilah yang sahih, kata Imam At-Tabari, merujuk pada tafsiran yang diberikan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Wa rafi'uka, kami angkat kamu, kami wafatkan kamu dan angkat kamu bukan dalam keadaan yakni tertidur ataupun tidak pula dalam keadaan mati. Yakni bermakna physically dan ruhiyah. Tayyib. Kemudian wa mutahhiruka minal ladzina kafaru, ya. Kami sucikan kamu daripada orang-orang kafir. Ya. Okay. So, yang dimaksudkan dengan wa mutahhiruka, dan kami sucikan kamu daripada orang-orang kafir ini, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala melepaskan atau membebaskan
Isa alaihissalam dari tuduhan dan dakwaan orang-orang yang mendakwa bahawa Isa itu anak zina. Mereka menuduh bahawa Maryam itu telah melakukan zina sehingga melahirkan Isa alaihissalam. Maka Allah Subhanahu wa taala mensucikan, membersihkan nama Isa, nama baik Isa, dan membebaskan dia dari tuduhan yang palsu itu. Itu tuduhan mereka. Orang-orang Yahudi menuduh Isa itu anak zina. Na'udzubillah. Orang Yahudi menuduh bahawa Maryam telah berbuat zina hingga melahirkan Isa alaihissalam. Maka Allah Subhanahu wa taala membersihkan nama ibunya dan Isa alaihissalam daripada tuduhan-tuduhan orang-orang kafir itu. Membebaskan beliau daripada tuduhan yang karut itu. Nah, di sini wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Dan alladzina kafaru pada masa itu ialah orang-orang Yahudi dan siapa saja yang berperangai seperti itu. Kemudian waja'ilul ladzina tabauuk, dan kemudian waja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Dan menjadikan orang-orang yang mengikuti kamu di atas orang-orang yang kafir hingga hari kiamat. Waja'ilul ladzina taba'uk, dan kami jadikan orang-orang yang mengikuti kamu yang membenarkan kenabianmu di kalangan orang-orang muslimin, orang-orang Nasara, mereka itu akan berada di atas kedudukan mereka, di atas orang-orang yang kafir. Yang dimaksud dengan orang-orang kafir di sini pada masa itu ialah orang-orang Yahudi. Dan yang dimaksud dengan fauqal ladzina kafaru, fauqiyah bermakna di sini al-ulu, mengatasi mereka dari sudut hujjah, hujjah dan bukti-bukti. Waja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Okey. Dan selanjutnya thumma ilayya marji'ukum. Kemudian hanya kepada akulah marji', tempat kembali kamu. Setiap insan pasti akan mati dan akan kembali kepada Allah. Dan berjumpa Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Lalu aku akan memutuskan di antara kamu tentang perkara-perkara yang selalu kamu berselisih, tentangnya ataupun padanya. Baik. Dari ayat ini kita juga dapat mengambil kesimpulan, Yang pertama bahawa tidak ada sumber yang hak bagi kita tentang kisah Nabi Allah Isa, ibunya, selain daripada Al-Quranul Karim. Kerana Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam ayat 58 ni, "Dzalika natluhu 'alaika minal ayati wadh-dzikril hakim." Itu ayat 58. Jadi sumber yang otentik tentang Isa alaihissalam adalah Al-Quranul Karim. Kedua, Allah sendiri memberitahukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam tentang Isa. Dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia tidak mengetahui adanya Rasul Allah yang namanya Isa sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat oleh Allah menjadi rasul. Dalilnya ada pada surah 42 ayat 52.
Dalam surah Asy-Syura ayat 52. Pada ayat itu antara lain Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Itu ayatnya. Awal ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina ma kunta tadri mal kitabu lal iman. Dahulu kamu ya Muhammad tidak mengetahui apakah itu Alkitab dan apakah itu iman. Oleh itu Allah menyuruh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan kisah berita tentang Nabi Isa ini kepada orang-orang Nasara, yaitu ada utusan Kristian daripada Najran yang mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam, ataupun kepada umatnya seluruhnya, kepada kita. Nah, kemudian pada ayat 55 ini juga ada bisyarah, ada good news dari Allah untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam bahawa sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala, yaitu Allah akan menjaga dan memelihara Rasulnya dari kejahatan umat mereka masing-masing. Dari ayat wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka minal ladzina kafaru. Jadi di sebalik pemaparan kisah Nabi Isa sebenarnya ada bisyarah. Kerana Nabi SAW dalam dakwahnya ini mengalami rintangan, cabaran seperti mana Nabi-Nabi dan Rasul yang terdahulu. Namun sudah menjadi ketetapan Allah, Allah akan sentiasa membantu, menolong, menjaga, memelihara Rasulnya dari kejahatan orang-orang yang jahat. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala telah menyelamatkan Isa alaihissalam dari orang-orang yang jahat di kalangan umatnya pada masa itu. Kemudian berikutnya dari ayat waja'ilul ladzina taba'uka, sebagian ulama yang mengatakan bahawa yang dimaksud dengan kami menjadikan pengikut-pengikutmu itu bukan pengikutmu itu kepada Isa yang dimaksud Hawariyun, tetapi pengikut-pengikutmu itu merujuk kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun kepada orang-orang mukminin yang beriman kepada Isa alaihissalam di masa kerasulannya, dan juga orang-orang mukminin yang beriman kepada Isa dan beriman kepada kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ini juga adalah satu bisyarah dari Allah Subhanahu wa taala bahawa orang-orang mukminin itu berada di atas orang-orang kafir. Fauqiyah, beradanya di atas di sini dari sudut hujjah, bukti, dalil, bahkan yakni kedudukan. Nah, ini juga satu bisyarah untuk umat ini. Siapa saja yang mengikuti petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala akan angkat. Allah akan berikan al-izzah kepada mereka. Di dalam surah 63 Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke-8, di tengah-tengah ayat itu bismillahirrahmanirrahim Allah berfirman walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqin la ya'lamun. Tengok di situ. Walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Padahal al-izzah, kekuatan, kemuliaan, ketinggian, semuanya itu adalah bagi Allah, bagi Rasul dan bagi orang-orang mukminin.
Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah mengatakan, lebih kurang, dahulu kami adalah umat yang hina. Yang dimaksud dahulu tu di zaman jahiliyah. Lalu datang Islam kepada kami. Allah mengutus Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kemudian a'azzanallahu bil Islam. Allah memuliakan kami dengan Islam. Maka barang siapa yang mencari kemuliaan selain daripada Islam, niscaya Allah hinakan dia. So, al-izzah, kemuliaan, kekuatan, kemampuan, kemajuan hanya ada pada Islam. Hanya apabila muslimin ini benar-benar mereka berpegang teguh dan mengikuti ajaran Islam, barulah Allah akan menjadikan mereka fauqal ladzina kafaru, di atas orang-orang kafir. Terutama di sini dalam hal hujjah. Ya. Baik. Yani alasan ataupun bermakna dalil, ilmu. Wa ja'ilul ladzina tabauka fawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Di dunia dan nanti pada hari kiamat. Sudah pasti banyak sekali wa'dun, janji positif yang Allah berikan kepada orang-orang yang mukminin, bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menempatkan mereka pada tempat yang sangat tinggi nanti di dalam syurga, sementara orang-orang kufar akan dihumbankan oleh Allah di dalam neraka yang penuh hina. Jadi orang-orang mukminin mestinya tidak ada perasaan inferiority complex. Sebaliknya harus ada perasaan bangga, kerana mereka orang-orang yang telah dipilih oleh Allah untuk mendapat taufiknya dan dimuliakan oleh Allah dengan agama ini. Nah, itu kita harus merasa mulia. Kemudian orang-orang mukminin mereka dimuliakan oleh Allah kerana pegangan hidup mereka, akidah, ibadah dan cara hidup mereka semuanya berdasarkan kepada dalil-dalil, hujjah-hujjah yang balighah. Selalu kita katakan bahawa agama ini adalah agama yang berasaskan hujjah, berdasarkan dalil, berdasarkan basirah. Allah menggunakan istilah basirah di dalam surah Yusuf 108. Hujjah ataupun basirah. Maka kemuliaan ini ada pada orang mukminin kerana akidah mereka berdasarkan kepada basirah. Ibadah mereka, muamalah mereka, kehidupan mereka berasaskan kepada dalail, dalil-dalil, hujjah ataupun basirah, burhan, bukti-bukti yang nyata, yang tidak dapat ditepis oleh siapapun juga. Yang lain hanya berdasarkan sama ada khayalan ataupun yakni emosi ataupun follow, ikut-ikutan pada tradisi yang mereka dapati daripada tradisi datuk nenek moyang mereka. Tapi agama ini berasaskan di atas hujjatun balighah, basirah. Dalam surah 12 108, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ana basirah. Tayyib. Dan kemudian hujung ayat 55 ini bahawa kita sangat yakin bahawa kita beriman kepada adanya hari kiamat. Yakin bahawa kita akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan pasti kita kepadanya akan kembali. Di hujung surah Yasin, wa ilaihi turja'un. Dan kepadanya kamu akan dikembalikan. Marji' tempat kembali kita adalah kepada Allah nanti di hari kiamat. Itu mesti yakin, tak perlu ada keraguan di situ. Kemudian fa'ahkum bainakum fima kuntum takhtalifun. Di kalangan manusia berbeza pendapat tentang Isa alaihissalam. Apakah dia mati seperti mana yakni kematian yang biasa, apakah dia hanya ruhnya? Lalu apakah Isa ini
Seperti mana orang-orang Yahudi atau Kristen berbeza pandangan kan? Apakah Isa ini manusia biasa ke? Atau anak Tuhan ke? Atau dia Tuhan ke? Semuanya berlaku ikhtilaf. Nanti di akhirat Allah yang akan memutuskan siapakah yang paling benar. Tentu yang paling benar ialah orang-orang mukminin. Karena mereka memahami siapa sebenarnya Isa itu dari apa yang Allah beritahukan kepada mereka di dalam Al-Quranul Karim. Okay. Dan banyak ayat selain daripada yang ini, Allah memberitahukan bahawa Nabi Isa adalah Abdullah wa Rasuluh, hamba Allah dan Rasulnya, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kaumnya, yaitu Bani Israel. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengangkat Nabi Isa AS, menyelamatkan Nabi Isa dari konspirasi jahat musuh-musuhnya di kalangan umatnya pada masa itu. Dan Allah angkat physically dan juga ruhiyah, dan sekarang berada di tempat Allah saja yang tahu. Lalu nanti menjelang kiamat beliau akan diturunkan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memenuhi sunnatullah dalam hidup. Setiap yang hidup mesti akan mati. Dan beliau nanti ketika turun tidak lagi menjadi nabi atau rasul, karena dia punya kerasulan dan kenabiannya sudah expired. Okay? Dia bukan turun sebagai rasul, dan juga tidak ada rasul setelah kewafatan Muhammad SAW. Maka dia hanya untuk memenuhi itu, dan nanti akan memimpin umat ini dengan begitu adil. Dan kepimpinan yang adil itu apabila kepimpinan itu diasaskan di atas kitab Allah dan sunnah nabawiyah. Siapa saja yang bertahkim dengan Al-Quran, pasti keputusannya akan adil. Al-Quranul Karim, dia akan bertahkim, memutuskan segala urusan dengan bima anzalallah, dengan apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan. Baik. Dan setelah itu beliau akan mati seperti mana biasa. Lalu diikutilah bila dia sudah turun, diikuti dengan tanda-tanda kiamat yang besar yang lainnya. Syekh Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar menulis buku itu yang diterjemahkan Ensiklopedia Kiamat. Nah, Anda boleh buku itu, beli buku itu, Ensiklopedia Kiamat, yang dikarang oleh Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar. Anda boleh rujuk buku tersebut. Taib. Kemudian di dalam Al-Quran juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberitahukan kepada kita pada ayat yang lain tentang pengangkatan Isa ini. Coba Anda rujuk surah An-Nisa, surah yang keempat, mulai ayat 156 hingga 159. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima. Dan kerana kekufuran mereka terhadap Isa dan tuduhan mereka terhadap Maryam dengan dusta yang sangat besar, yaitu orang Yahudi menuduh bahawa Maryam telah buat hubungan sulit yang mengakibatkan melahirkan Isa itu adalah buhtanun azim. Wa qawlihim, dan ucapan mereka, inna qatalnal masiha Isa bin Maryam Rasulullah, sesungguhnya kami telah membunuh Al-Masih Isa putra Maryam Rasulullah. Mereka menyebut Isa putra Maryam itu Rasulullah ialah sebagai ejekan, karena mereka sendiri sebenarnya tidak mempercayai kerasulan Isa alaihissalam. Itu hanya perli saja. Apa yang sebenarnya Allah bagi tahu, wa ma qataluhu, padahal yang sebenarnya mereka tidak dapat membunuhnya. Wa ma salabuhu, dan mereka pun tidak pula dapat menangkap dan menyalib dia.
disalib. Salib itu ya salabu ya. Walakin akan tetapi syubbiha lahum. Ini Allah yang mereka bunuh itu ialah orang yang diserupakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan muka Isa. Bagi mereka, mereka nampak orang yang mereka bunuh itu Isa, sebenarnya bukan. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi, sesungguhnya orang-orang yang berselisih pendapat dan pandangan atau faham tentang pembunuhan Isa, la fi syakkim minhu, mereka benar-benar dalam keadaan syak atau ragu-ragu tentang sama ada Isa ke bukan yang dibunuh tu. Mereka ikhtilaf, berbeza pendapat hinggalah hari ini. Ma lahum bihi min ilm, mereka tidak mempunyai keyakinan tentang siapa yang dibunuh itu. Illa ittima'adh-dhann, melainkan mereka hanya mengikuti prasangka belaka. Tak pasti sebetulnya yang dibunuh itu Isa ke bukan. Hinggalah hari ini jadi perbincangan yang tiada noktahnya. Sebenarnya wa maqataluhu yaqina, mereka tidak pula yakin bahawa yang mereka bunuh itu Isa. Yang benar ayat 158, barrafa'ahu Allahu ilaih, tetapi yang sebenarnya Allah telah mengangkat Isa kepadanya. Ayat ini adalah sebagai bantahan terhadap anggapan orang-orang Yahudi bahawa mereka telah dapat membunuh Nabi Isa AS. Jadi Yahudilah yang mendakwa kononnya mereka membunuh Isa. Bangsa Yahudi adalah satu bangsa yang selalu berada di sebalik kekacauan, di sebalik jenayah hingga hari ini. Apa-apa bentuk jenayah mesti di belakangnya ada Yahudi. Nah, ini dari ayat ini sudah jelas. Wa kana Allahu azizan hakima, dan adalah Allah Maha perkasa lagi Maha bijaksana. Maha perkasa hingga Allah dapat menyelamatkan Isa alaihissalam dan dapat menyerupakan seseorang sebagaimana muka Nabi Isa alaihissalam. Dan Allah itu Maha bijaksana dalam menetapkan keputusan-keputusannya. Dan pada ayat 199, wa im min ahlil kitab, tidak ada seorang pun dari ahli kitab illa la yu'minanna bihi qabla mautih, kecuali mereka akan beriman kepada Isa sebelum kematiannya. Tengok footnote di bawah. Tiap-tiap orang Yahudi dan Kristian, orang Nasrani akan beriman kepada Isa alaihissalam sebelum wafatnya, bahwa dia adalah Rasulullah, bukan anak Allah. Sebagian ahli tafsir berpendapat bahawa mereka mengimani hal itu sebelum wafat, yakni nanti apabila Allah sudah menurunkannya ke dunia, lalu ia memimpin umat ini antara 1 ke 7 atau 1 ke 10 tahun. Dan beliau memimpin dengan penuh keadilan. Pada masa itu orang Yahudi dan Kristen yang berjumpa dengan dia akan beriman bahawa dia itu bukan son of God, tapi dia adalah Rasul Allah yang diutus kepada Bani Israel. Okay. Ada di antara mereka la yu'minan nabihi qabla mautihi wa yaumal qiyamati yakunu alaihim syahida, dan di hari kiamat nanti Isa itu akan menjadi saksi terhadap mereka. Dan ada dialog yang akan berlaku antara Isa alaihissalam dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah akan bertanya kepada Isa alaihissalam tentang umatnya yang Allah sebut dalam surah Al-Maidah. Ini akan berlaku nanti pada hari kiamat, mula dari ayat yang ke-116 Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi
ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. In kuntu qultuhu faqad alimtah. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik. Innaka antal 'allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alaihim syahidan ma dumtu fihim. Falamma tawaffaitani kunta antar raqib 'alaihim wa anta 'ala kulli syai'in syahid. In tu'adzibhum fa innahum 'ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. So ini antara kisah Isa AS, yakni yang benar ya, tentang kisah Isa, apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. So Nabi Isa nanti akan menjadi pemimpin dan memimpin umat dengan penuh keadilan. Hingga barangkali negerinya yang disebut sebagai baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Negeri yang maju dan subur dan Tuhan yang yakni Allah yang memberi keampunan. Dalam bahasa Jawanya ada aja bahasa Jawa ya. Yakni negara yang gemah ripah loh jinawi. Itu. Ada aja. Negara yang gemah ripah loh jinawi. Subur makmur dalam keadaan damai dan aman. Itu dia. Jawa ada aja kalau dengan Safwan ya. So, taib. Kita balik lagi pada surah yang ketiga ya. Ayat 56. Fa'ammal ladzina kafaru, adapun orang-orang yang kafir, fa'u'adzibuhum 'adzaban syadidan fid dunya wal akhirah, maka akan kusiksa mereka dengan siksaan yang sangat keras di dunia dan di akhirat. Wa ma lahum min nasirin, dan mereka tidak memperoleh seorang penolong pun. Taib. Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita pada ayat ini bahawa memang ada orang-orang yang kafir kepada kenabian dan kerasulan Isa alaihissalam. Dan adapun orang-orang yang kafir kepada Isa dan mendustakannya, yaitu mereka adalah orang-orang Yahudi, maka bagi mereka azab yang pedih di dunia ini karena sebab dosa-dosa yang mereka lakukan sendiri. Dan bangsa Yahudi satu bangsa yang selalu mengingkari kebenaran, mendustakan para rasul, selalu melakukan jenayah, membuat kerosakan dengan berbagai-bagai bentuknya. Itu karakter orang Yahudi. Oleh itu Allah menyiksa mereka di dunia ini antara lain dengan kehinaan, atau mereka dibunuh dan diburu oleh bangsa lain. Ketika mereka di Eropah dahulu, bukankah mereka menjadi sasaran bangsa lain? Mereka tidak punya negara yang tetap, di mana pun juga mereka dikejar dan dibunuh, ataupun mungkin menjadi tawanan.
hingga mereka sentiasa menjadi sasaran orang lain. Itu di dunia. Sehinggalah hari ini walaupun mereka dibantu oleh sekutu-sekutu mereka, baik itu British ataupun Amerika, sehingga mereka sekarang menempati dan merompak tanah saudara-saudara kita di Palestin, hidup mereka sebetulnya tidak dalam keadaan tenang dan damai. Tidak aman kehidupan mereka. Ini adalah satu azab min Allah Subhanahu wa taala, dari Allah di dunia ini. Dan nanti di akhirat, wal azabul akhirat, dan azab di akhirat itu lebih pedih, lebih dahsyat. Yaitu mereka akan dihumbankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka jahanam. Dan di akhirat nanti, wa ma lahum min nasirin. Tidak ada lagi penolong bagi mereka. Di sini mungkin mereka ada yang menolong. Katakanlah dalam konteks yakni kenegaraan di zaman moden, mereka selalu ditolong, dibantu oleh Amerika sebagai polis dunia. Dan juga bangsa-bangsa yang lain. Tapi nanti di akhirat tidak ada siapapun yang menolongnya. Nah, ini ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketetapan itu tidak akan pernah berubah. Apabila Allah mengutus seorang rasul dengan membawa bukti-bukti yang benar tentang kerasulannya dan membawa risalah ilahiyah, pasti ada yang kufur dan ada yang beriman. Masing-masing golongan yang kufur dan yang beriman akan mendapatkan balasan dari kekufuran atau keimanan mereka. Yang kafir tentu balasannya tadi mendapatkan azab di dunia dan di akhirat. Bagaimana dengan orang mukmin? Tengok ayat yang ke-57. Wa ammal ladzina amanu wa 'amilus shalihat fayuwaffihim ujurahum. Adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal yang saleh, maka Allah akan memberikan kepada mereka dengan sempurna pahala amalan mereka. So, kedua ayat ini, yakni 56 dan 57, keterangan dari Allah Subhanahu wa taala tentang jaza atau balasan bagi ahlul batil dengan ahlul haq, bagi orang-orang yang mengingkari kebenaran dan orang-orang yang menerimanya. So, adapun orang-orang yang beriman kepada Isa alaihissalam sebagai Nabi dan Rasul Allah, orang-orang yang membenarkan kenabian dan kerasulan Isa alaihissalam dan membenarkan apa jua yang dibawanya dari sisi Allah Subhanahu wa taala, lalu apa yang mereka benarkan itu mereka ikuti dan buktikan dengan ketaatan, dengan mengerjakan amal-amal yang saleh, maka sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan menyempurnakan pahala amalan-amalan saleh mereka itu, dan sekali-kali mereka tidak akan dirugikan sedikit pun oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di hujung ayat 57, wallahu la yuhibbuz zalimin, ini adalah satu takkid dari Allah Subhanahu wa taala tentang jaza balasan orang-orang kafir, bahwa Allah Subhanahu wa taala tidak menyukai orang-orang yang zalim. Bila Allah tidak menyukai, maknanya Allah Subhanahu wa taala memurkai mereka, dan kemurkaan Allah itu akan diterjemahkan dalam bentuk Allah akan menyiksa mereka, mengazab mereka. Nah, mereka akan mendapat balasan dari kekufuran mereka yang setimpal, dan Allah Subhanahu wa taala tidak menyukai kezaliman orang-orang yang zalim. So, inilah dia sunnatullah yang tidak pernah berubah. Apabila Allah mengutus seorang rasul dan rasul itu membawa kebenaran yang datang dari sisi Allah, akan ada yang beriman dan ada pula yang kafir. Masing-masing akan mendapat balasan, sama ada di dunia ataupun di akhirat.
Demikian yang telah berlaku ke atas umat Nabi Isa alaihissalam. Ayat ini pun juga ditujukan kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang itu yang berlaku. Ada yang mukmin dan ada yang kafir. Semasa baginda sallallahu alaihi wasallam berada di Makkah Al-Mukarramah, ada yang mukmin, minoriti bilangan mereka, majoritinya kafir, mengingkarinya. Teruslah fenomena itu sehinggalah hari ini. Ada yang mukmin dan ada yang kafir. Kemudian masing-masing sudah pasti akan mendapatkan jaza, balasan dari apa yang mereka lakukan itu. Ketika Allah menjelaskan balasan berupa azab bagi orang-orang kafir, hendaknya orang berfikir 2-3 kali supaya jangan mengingkari kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi kita hari ini dan apa yang dibawanya. Kerana siapa yang mengingkarinya, mengkufurinya, pasti akan berlaku ke atasnya seperti mana yang Allah ancamkan kepada orang-orang kafir terhadap Isa alaihissalam, akan mendapatkan azab di dunia ini. Dan sebagai mukmin tentu kita berta'awudz, kita mohon perlindungan kepada Allah daripada azabnya yang pedih. Oleh itu, jauhkan diri dari mengeluarkan perkataan atau perbuatan yang akan membawa kepada kekufuran. Dan mohonlah perlindungan kepada Allah daripada azab neraka. Sebaliknya apabila kita membaca ayat 57, itu ada bisyarah. Adapun orang yang beriman dan melakukan amal saleh. Nah, ayat itu supaya mendorong kita untuk menjadi mukminun haqqa. Dan kemudian iman itu diterjemahkan dalam bentuk ketaatan. Tidak ada keimanan tanpa ada ketaatan, tanpa ada sacrifice. Tidak ada iman. Sebagai orang yang mukmin dan melakukan amal saleh akan dicukupkan oleh Allah pahalanya. Jadi ini ada ayat inzar dan bisyarah. Ayat 57 inzar, warning. Dan ayat yang ke-58 ialah bisyarah ataupun good news, glad tidings. Al-Quran selalu begitu. Dia selalu ada muqaranah, perbandingan. Ada encouragement, ada discouragement. Selalu begitu. Karena memang jiwa manusia yang diciptakan oleh Allah dan Allah Maha mengetahui harus dibagi seperti itu. Dua keadaan. Good news and bad news. Lalu biarlah mereka sendiri akan berfikir. Which way, jalan mana yang akan mereka tempuh. Okay. Jadi nanti sama ada seseorang akan mendapatkan azab ataupun pahala adalah kerana sebab apa yang mereka kerjakan dan lakukan. Okay. Jadi manusia di akhirat nanti akan ada yang menjadi kelompok ashabul jannah dan ada juga golongan ashabun nar. Dimasukkan ke dalam syurga ialah birahmatillah dan dihukumankan dalam neraka bi'adalatillah, dengan keadilan Allah. Jadi saya selalu katakan bahawa kita mesti berfikir apa dia end of the end dari kehidupan ini. Dia ada dua saja. Imma syurga, imma neraka. Apapun yang kita hendak ucapkan, apapun yang hendak kita buat, mesti kita relate dengan akhir dari kehidupan ini. Apakah dia akan membawa ke dalam syurga atau sebaliknya ke dalam neraka. Oleh itu Nabi SAW yang anda sudah selalu berdoa dengan doa ini, Allahumma inni as'alukal jannah wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin wa a'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin. Ya Allah, aku memohon kepadamu syurga dan apa jua yang akan menyampaikan, mendekatkan aku kepada syurga, baik berupa ucapan atau perbuatan. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah daripada azab neraka dan dari apa-apa yang akan mendekatkan kepadanya, membawa dan menyebabkan dihukumankan ke dalam neraka, baik berupa ucapan ataupun perbuatan. Itu waspada ketika bercakap. Ada perkataan yang dikatakan oleh seseorang, diucapkan oleh seseorang, hanya satu perkataan, boleh jadi membawa ke dalam syurga atau sebaliknya ke dalam neraka. Soal itu, yakni subhanallah ya karim, jaga mulut dan perkataan ini.
Demikian juga perbuatan. Barangkali kalau perbuatan ramai orang yang menyadarinya. Baik. Tetapi perkataan ini, subhanallah. Sebab lidah tak bertulang. Okey, tafadhali. Ustaz, kalau kita kurang berhikmah dalam menyampaikan katakanlah nasihat, kita kurang, adakah harus kita stop, tak payah beri sebab kita takut nanti kalau kita cakap tak hikmah kita menyakiti seseorang. Kita nak menegur dia tapi mungkin kita emosi ke Allah Alam, tapi kita ada kita tak payahlah cakap nanti kan Ya. Barangkali kalau pandangan saya bukan tak payah sakap, tetapi cari cara yang lain. Cara yang lain yang tentu saja dalam Al-Quran ada cara yang lembut permulaannya kan, nasihat, kemudian sedikit agak mungkin tegas dan lebih tegas, begitu selanjutnya. Mengikut pada apa yang ada arahan Allah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu Anda ketika memberikan nasihat ataupun pengajaran atau teguran, hendaknya termasuk hikmah itu dia tahu menggunakan metodenya tadi, bila dia harus bercakap keras, bagaimana dia bermula. Tentu hikmah itu antara lain ialah skill memberikan approach kepada orang, di samping tentu saja kontennya, karena konsep al-hikmah itu sangat luas. Tapi tidak mungkin seseorang itu akan diberikan al-hikmah kecuali jika dia alim. Oleh itu, wa may yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberi oleh Allah al-hikmah, kefahaman yang benar tentang agama, tentang Al-Quran dan Sunnah, sungguh ia telah mendapat kebaikan yang banyak dari sisi Allah. Metodologi dalam berdakwah bil hikmah antara lain tentu yang pertama dengan talayyun, dengan bahasa yang lemah lembut seperti mana yang Allah sebut dalam Ali Imran 159, ataupun termasuk hikmah juga 41 ayat yang ke-34, menolak kejahatan dengan kebaikan. Dan seorang dai dan muslim pada amnya, terutama seorang pendakwah, dia mesti punya sifat sabar. Dan saya selalu menggunakan bahasa saya itu ekstra sabar bagi seorang dai, karena seorang dai dia menghadapi musibah-musibah ataupun tantangan dan cabaran yang tidak mungkin dihadapi oleh orang lain. Dicemooh, dicerca, dicela dan sebagainya, maka mesti ada ekstra sabar. Nah, kemudian ikutlah pendekatan yang berikutnya, yang memberikan warning kepada dia ataupun inzar. Dan kemudian memang ada jenis orang yang tidak makan saman. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Nah, kemudian setelah Anda menyampaikannya melalui tadi proses daripada lemah lembut kepada lemah saja atau lembut saja, terserahlah kepada Anda, kepada kasar dan sebagainya. Lalu mungkin sampai ke peringkat wa'arid 'anil jahilin, turn away dari orang-orang jahil, atau tidak melayan karena orang jahil, seperti mana di dalam surah 25 ayat yang ke-63 wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Jadi itu juga metodologi, bukanlah kita tinggalkan, kita tidak boleh give up dalam berdakwah ini. Yang ada ialah menggunakan berbagai-bagai cara ataupun method. Adapun setelah disampaikan semua metodologi menurut kemampuan Anda, orang itu masih a'radu, mereka masih turn away, maka Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah yang ke-7 199, wa a'rid 'anil jahilin. Itu dia. Surah yang ke-7 ayat 199. Coba baca ayatnya. Khudhil afwa wa'mur bil 'urfi
wa a'rid 'anil jahili. Terjemahan makna ayat. Dan berpalinglah dari orang-orang yang jahil. Begitu. Wallahu a'lam. Jadi bukan kita give up ya. Yang dimaksudkan dengan perkataan yang membawa kepada sebab seorang da'i itu tidak akan menghukum orang ya. Dia tidak akan tahkim. Oleh itu menurut Syekh Hasan Al-Hudhaibi rahmatullah, beliau ada menulis satu buku yang judulnya Nahnu Du'at La Qudat. Kita ni penyeru, pendakwah, bukan hakim. Okay. Dan memang didapati ya pada diri kita ni, mungkin ilmu sudah ada, tapi kita belum ada kemampuan skill how to deliver the message. Barangkali perlu ada kursus untuk berdakwah. Okay? Marketing lah ya. Kita punya produk ni sangat bagus Islam, tapi kelemahan kita dalam marketing ni. Tang marketing memang kita gagal. Sama ada kita pasif, kita buka kedai diam ya. Tak buka mulut, berat mulut. Atau sebaliknya garang nak menjual barang. Mereka ditariknya tangan pelanggan tu yang lalu marahi dia. You tak beli ke barangan I? Dan semuanya fail. Barangkali inilah marketing. Macam mana how to market agama Allah ini. Tapi so adakanlah kursus untuk ini ya. So itu sangat penting ya. So kadang-kadang kegagalan dakwah itu ada kalanya dari faktor da'i, dari pendakwah itu sendiri. Sama ada dia emosional atau gelojoh, dia nak melihat hasilnya overnight, atau selalu membuat judgment rather than explanation. Okay? Dan dia ataupun dia bulldoze semua orang. Okay? Dia bulldoze semua orang salah belaka. Memang it's not easy untuk menjadi da'i, tetapi kita perlu tahu skillnya itu. Ramai orang yang mungkin ada ilmu tetapi belum tentu mampu menyampaikan kepada orang lain. Soal itu ada fakulti marketing khusus, demikian juga dalam dakwah. Okey. Baik. Selanjutnya pada ayat yang ke-57 tadi sudah kita baca, ayat 58, dzalika natluhu 'alaika minal ayat. Demikianlah kisah Isa kami membacakannya kepada kamu ya Muhammad. Sebagai apa? Sebagian dari bukti-bukti kerasulannya, wadzikril hakim, dan membacakan Al-Quran yang penuh hikmah. Jadi inilah dia berita-berita, khabar-khabar tentang Isa alaihissalam yang Allah berfirman, natluhu alaik, kami bacakan kepada kamu. Ini menunjukkan bahawa tidak ada sumber yang autentik lagi benar tentang kisah Nabi Isa AS khususnya dan Nabi-Nabi Rasul yang terdahulu, melainkan apa yang Allah beritahukan kepada kita di dalam Al-Quran, tanpa kita menokok tambah. Kami bacakannya kepada kamu ya Muhammad. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada umatnya. Dan ini adalah menjadi bukti dan dalil-dalil yang nyata lagi terang yang menunjukkan tentang kenabian Isa alaihissalam. Okay. Keduanya, bahawa sumber berita tentang Isa dan orang-orang terdahulu ialah minal Qur'anil Hakim. Daripada Al-Quranul Karim yang penuh dengan hikmah kebijaksanaan. Wadzikril hakim. So, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ini semuanya dengan tujuan supaya umat kamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat mengambil ibrah, pengajaran dari apa yang Allah beritahukan kepada mereka.
Kemudian supaya mereka juga dapat mengambil hikmah di sebalik itu. Dapat juga mengambil pengajaran dan hukum hakam. Yang akhirnya orang-orang mukminin mereka akan berihtidak, mengikuti hidayah. Orang-orang yang telah mendapatkan hidayah oleh Allah akhirnya membawa mereka kepada kebenaran dan mengetahui tentang rahasia-rahasia syariat Allah Subhanahu wa taala dan intipati agama Allah ini. Tentang cerita Nabi Isa yang hak, yang sebenarnya hanya Al-Quran, di dalam surah Maryam Allah juga ada menyebutkan ayat 34 dan 35 firman Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika Isa ibn Maryam qaulal haqqil ladzi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhanah idza qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Itulah Isa putra Maryam yang mengatakan perkataan yang benar, qaulul haq, dan Al-Quran berisi al-qaulul haq, yang mereka berbantah-bantahan tentang kebenaran kenabian dan kerasulannya. Tidak layak bagi Allah mempunyai seorang anak. Maha suci Allah daripada tuduhan mereka itu. Apabila dia telah menetapkan sesuatu, maka dia hanya berkata kepada sesuatu itu, jadilah kamu. Dalam konteks Isa, jadilah kamu sebagai insan yang namanya Isa, maka jadilah ia. So, ayat yang terakhir ini sangat penting bagi kita bahawa apabila kita membaca kisah para rasul yang telah lalu, tidak ada sumber bagi kita yang benar selain daripada Al-Quranul Karim. Dan Allah menyebutkan Al-Quran sebagai Az-Zikrul Hakim, karena di dalamnya memang zikrun. Allah menyebutkan Al-Quran sebagai Az-Zikr dalam banyak ayat. Surah 15 ayat 9, surah 16 ayat 44, dalam surah Yasin ayat yang ke-69. Okay. Wa ma 'allamnahu asy-syi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dzikrun wa Qur'anun mubin. Dan dalam Al-Quran banyak hikmah. Dalam surah Yasin ayat yang kedua, Yasin wal Qur'anil Hakim. Maka galilah hikmah dan pengajaran yang boleh kita ambil. Jadi membaca kisah perjalanan para rasul yang terdahulu bukan sebagai sejarah, okay, atau sebagai penglipur lara, atau sebagai alat untuk supaya kita cepat tidur. Okay, baca lepas itu tidur, tidak. Tetapi di dalamnya ada ibrah. Di dalam surah Yusuf ayat 111, Allah ada menyebutkan, Bismillahirrahmanirrahim, laqad kana, yani yarhamukallah. Apa dia bunyi ayatnya? Surah 12 111. Laqad kana fi qasasihim ibratun, bagi siapa? Li ulil albab. Nah, masukkan diri kita salah seorang dalam kelompok ulul albab. Baca. Untuk berhadapan misalnya dengan orang Kristen di zaman kita tentang who is Isa, then Anda boleh mengambil ayat-ayat yang sedang kita kaji ini sebagai bahan Anda untuk berbincang dengan mereka, dengan tujuan yang pertama mendedahkan kebatilan mereka, menjelaskan yang benar. Jelaskan kepada mereka tentang siapa Isa itu. Nah, cobalah. Dan bahasa yang Anda olah, Anda lah yang akan memaketkan. Tapi bahannya daripada Al-Quran. Saya sedikit ada pengalaman dengan orang-orang berhadapan dengan orang-orang Nasara, yang staunch ke, yang separuh dan sebagainya. Saya tidak akan bercakap dan ikut rentak mereka pada ketika itulah. Tetapi tentang concept of God, saya tekankan dari situ.
Sebab kadang-kadang memang mereka akan bertanya, why Muslim cannot itu, cannot ini. Saya kadang-kadang tidak perlu saya ikut rentak mereka. Sebaliknya kita bincangkan dulu konsep ketuhanan. That is the most important concept. Kalau mereka sudah memahami itu, barulah yang lainnya. Saya punya pengalaman dengan orang Amerika dan orang-orang putih lah. Kita bincang dengan mereka. Pada amnya Allah memberikan taufik pada mereka. Pengalaman yang saya berbincang dengan mereka 2 bulan, 3 bulan. Pada amnya mereka memang orang-orang yang sedang mencari kebenaran. Bagi orang yang seperti itu lebih mudah untuk kita berbincang, kerana orangnya intelektual, tidak emosi. Jadi itu pengalaman. Kita dedahkan, kita tidak perlulah, barangkali tidak satu ketika tidak perlu memberikan ayat Al-Quran yang dibaca, sebab dia pun tidak tahu. Tapi the essence of ayat, jadikan sebagai modal untuk berbincang dengan mereka. Kalau mereka bertanya, dari mana you tahu semuanya? Kita bincangkan. Apa itu Al-Quran? Bagi tahu pada dia. Dari mana Al-Quran? What is Al-Quran? Bandingkan Al-Quran dengan Bible mereka. Ahmad Didat rahmatullahi alaih, salah satu buku beliau yang kecil yaitu Is Bible the Word of God? So, bincangkan dengan Al-Quran. Sampaikan kepada mereka. Ketika disampaikan kepada mereka, tentu ada yang mendengar, menerima, dan ada juga yang kufur. Demikian sunnatullah. Fadhal. Saya rasa dia is more challenging untuk berdakwah kepada orang yang mempunyai sifat-sifat munafik daripada orang-orang yang jelas munafik. Ya sudah barang tentu seorang nifak memang susah Bagaimanalah pengalaman Rasul sepanjang berada di Madinah berhadapan dengan grey color. Sebab mereka bila jumpa dengan orang mukminin, qalu amanna. Bila jumpa dengan syayatinihim, qalu inna ma'akum, innama nahnu mustahzi'un. Memang saya pun punya pengalaman sedikit di Perkembangsar itu. Lebih baik cakap dengan memang musyrik atau kafir atau penentang sekalipun. Saya suka. Dibandingkan dengan yang white tidak, black pun tidak. Ini yang grey color. Aduh, susah. Dengan orang-orang yang semacam ini. Yang betul keliru mereka. Jadi kita pun susah nak convince mereka. Kerana they thought they know. Sebenarnya they don't know. Kita convince pun mereka tidak menerima. Maka jenis orang yang macam itu, bacalah surah Al-Munafiqun. Bagaimana sikap mereka terhadap dakwah ini. Allah alam. Silakan buat. Ustaz, yang membezakan orang kafir dengan orang Islam, solat. Ya. So sekiranya kalau orang Islam yang tak solat ni, boleh jadi dia sama ke dengan orang kafir? Okey. Yang pertama, di dalam betul itu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan yang membezakan seorang mukmin dari seorang musyrik dan kafir adalah salat. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat tidak pernah berlaku orang mengaku dirinya muslim tidak salat, itu tak pernah. Hanya kemudian hatta orang munafik di zaman Nabi tetap salat. Orang munafik ni di zaman Rasul tetap salat. Kata Hudzaifah bin Yaman, beliau mengatakan, orang-orang munafik hari ini lebih teruk daripada munafik di zaman Rasul. Padahal Hudzaifah bin Yaman itu seorang sahabat. Waktu beliau berkata itu di zaman beliau dan baginda sudah meninggal. What do you think dengan munafik di zaman hari ini? Worse than worse and worse and worse daripada terdahulu. Kalau ada orang yang meninggalkan salat, kalau saya punya pendekatan, saya akan tanya, kenapa anda meninggalkan salat? Yang pertama saya tanya, are you Muslim? Muslim ke bukan? I'm Malay. No, I'm asking you, are you Muslim or non-Muslim? I'm not asking you, you are Malay or you are non-Malay. Nah, kalau dia Muslim, saya tanya, anda tahu tak salat itu wajib? Tahu bang, tahu. Salat itu wajib. Kenapa you tak tinggalkan? Kenapa you tinggalkan salat? Nah, dari jawaban itu nanti kita akan buat pendekatan. Ada yang mengatakan umpamanya, buat apa salat? Menyusahkan. Salat tak salat tetap hidup okey aja. Itu boleh jadi kafir. Okey? Ada yang kedua, tahu bang tapi malas. Beratnya. Lain lagi jawabannya.
Taib. Ada pula yang satu. Apa bang? Solat wajib? Iya ke? Saya tak tahulah solat itu wajib bang. Lain lagi jawaban. Jadi bergantung kepada. Jadi kita mesti find out. Okay, kita tanya dahulu. Kenapa dia tidak salat? Nah daripada jawaban-jawaban mereka itu baru nanti kita akan sampaikan kepada mereka penjelasan sesuai dengan keadaan mereka. Jangan terus tahkim. Kalau saya tidak mendahulukan judgement, saya akan tanya dahulu kenapa anda tidak salat. Diterangkan pada mereka. Itu secara ringkasnya. Okay? Jadi benar Nabi mengatakan seperti itu, tapi kepada generasi yang pada asalnya mereka tahu apa itu hukum hakam Islam atau syariat Islam misalnya salat. Jadi sekarang hari ini pun saya melihat ada orang yang memang tidak tahu salat itu wajib. Kita terangkan. Ada seorang hamba Allah, dia cerita dia tidak pernah salat 25 tahun. Satu ketika di Jalan Duta, saya tak perlu sebut nombor rumah dan postcode-nya sekali. Dia salat dengan saya waktu itu, kami masbuk salat maghrib pada bulan Ramadan. Kita tertinggal satu rakaat. Selesai sambung rakaat ketiga, dia salam. Lepas salam, dia tarik saja. Dia kata, brother, ada apa? Saya kata, kenapa you tadi berdiri masa I duduk? Kalau dia duduk, dia salam dengan imam, saya berdiri. Saya kata, kenapa you tadi duduk masa I berdiri? Soalnya kami kita draw lah. Soalnya saya tarik. Saya terangkan bahwa kita tadi masbuk. Apa yang berlaku? Dia menangis kerana dia bagi tahu pada saya, itulah pertama kali dia menunaikan salat. Usianya waktu itu 52 tahun. 52 ke 56, sekitar itulah. Saya lupa. Tapi kemudian akhirnya dia, Allah memberikan taufik kepadanya, menangis. Do you think Allah will forgive me, brother? Kita, I didn't salat and I don't know how to perform salat. Saya kata, don't worry. Saya peluk dia. Allah subhanahu wa ta'ala forgive you. Dengan syarat you kembali kepada Allah dengan taubatan nasuha. Dan saya kata, biiznillah, I will guide you. So, saya pun bersama dia, alhamdulillah. So, dia pun mau salat. Seminggu berikutnya, dia telefon, alhamdulillah, brother Safwan, I have done my salat. Alhamdulillah, saya kata, but only twice, brother. Huh? I told you 5 times, man. How come you 5? Dia kata, at least I do twice, man. A friend of mine baru sekali. Kacau. Aduh, ini bukan salah ibu mengandung. Kemudian saya pun dekati dan ajar. Dengan izin Allah, alhamdulillah, dia berubah. Bila dia berubah, tentulah isteri dan anak pun mendapat taufik. Dan setelah beberapa bulan, istrinya yang asalnya telanjang, menutup aurat, pergi umrah, pergi haji, mereka mengajak saya, tapi saya waktu itu tak punya kesempatan. Alhamdulillah menjadi baik. Dan few months later, istrinya sudah bertaubat kepada Allah dengan taubatan nasuha, nampak daripada luarannya. Kadang-kadang ikut mengaji kelas-kelas yang saya waktu itu di Jalan Duta. Datang ajalnya untuk istrinya. Saya kata, how lucky. Dan anaknya semuanya sekarang Masya Allah. Dan dia sendiri menjadi da'i sekarang. Untuk level kawan-kawannya sendirilah. So kita menginginkan seperti itu. Jangan buat judgement pada seorang. Husnul khatimah insyaAllah. Waktu kami i'tikaf di Masjid At-Taqwa, ada hamba Allah juga bertanya pada saya, 25 tahun dia tidak pernah salat. Sekarang dia bulan nak salat, taubat nak salat. Tapi dia diperintah untuk mengqadha. Dia tidak boleh salat apapun juga sebelum dia boleh bayar 25 tahun. 25 tahun kali 12 bulan, kali 360 hari, kali 5. Akhirnya dia demam memikirkan itu. So ini ramai orang yang semacam ini. Ada pula orang di Damansara Hayat. I was in my childhood, dia kata dulu salat-salat. But my parents, they send me to UK. So I was there, dia kata sejak usia 12 years. And then balik sampai grade, dia kata dia pun tidak salat. Saya katakan ketika anda kecil dulu salat ke London, kenapa tidak salat? Apakah Tuhan anda tidak dibawa ke London? Dia pun senyum saja. Do you think Allah will forgive me, brother?
Innallaha ghafur. Ya qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Ini ayat yang paling menggembirakan kita semuanya. Kata Abdullah bin Mas'ud, wallahi ayat ini lebih aku sukai daripada aku memiliki dunia dan segala isinya. Ya, surah 39 ayat 53 itu kan. Jadi subhanallah, begitulah. Jangan kita buat judgement dahulu, kita tanya kenapa dia tidak salat, ya. Bergantung sekali lagi, kalau dia tadi menafikan kewajiban salat, maka kufurlah ia. Tapi kalau dia malas, maka dia berdosanya karena kemalasannya itu. Okey, kalau dia jahil, dia berdosa karena kejahilannya, karena tidak mau belajar. Itu urusan Allah. Kita hanya diperintah di sini, di dunia itu, ya. Dan oleh itu sebenarnya, ya, salah satu di antara kewajiban pemerintah dalam semua peringkat melalui surah 22 ayat yang ke-41 ialah iqamatus salah. Kewajiban dan tanggungjawab pemerintah Islam melalui firman Allah surah 22 ayat 41 ialah wa aqamus salah. Mendirikan salat bukan hanya individu pemerintah itu, seluruh yakni stafnya, okey, yang muslim, dan kemudian mentarbiyah, mendidik umat tentang kewajiban salat, menyediakan sarana dan prasarana untuk menunaikan salat, dan bahkan menguatkuasakan undang-undang bagi sesiapa yang tidak salat. Harus ada. Nah, itu mesti ada. Di mana Nabi kita pernah baca sallallahu alaihi wasallam, pernah kita baca hadisnya bahwa Nabi berhasrat untuk membakar rumah orang yang tidak salat berjamaah. Itu kan undang-undang kecil. Jadi pemerintah harus ada di situ enactment. Siapa yang meninggalkan salat, buatlah apapun juga sanksinya untuk mentarbiyah mereka. Umpamanya siapa yang diketahui tidak salat oleh masyarakatnya, umpamanya lah, bila mati nanti kita jangan salatkan jenazahnya. Mungkin orang akan terasa ngeri, takut umpamanya. Itu kewajiban pemerintah dalam semua peringkatnya. Itu kalau pemerintahnya dia dulu ada, alhamdulillah, ya, di satu negara ketua pemerintah rajin salat, kemudian berjamaah, mengimamkan, tapi hanya bermusim. Lepas itu dia hilang entah ke mana. Padahal dia harus berterusan. Dan ikhlas, bukan karena ada TV. Harus ikhlas. Subhanallahil karim. Seorang KSU di sebuah kementerian waktu itu saya kuliah tengah hari. Okay, bila saya datang, beliau sudah ada di situ. Kadang-kadang saya datang dahulu, beliau sudah ada. Yang lain turun semuanya. KSU sendiri. Salat berjamaah, kadang-kadang saya minta, kata Datuk imamkan aja. Saya kenal beliau sebelum dia jadi KSU. Dia mengimamkan. Itu memberi kesan kalau seorang pemimpin. Dia dapat pahala dan pahala orang-orang yang mengikutinya tanpa dikurangi sedikit. Coba kalau pemimpin kita di semua peringkat melaksanakan ayat itu. Wa aqamus salah. Subhanallah, akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Rasulullah dahulu statement negarawan, pada waktu yang sama Nabi adalah imam dalam masjid dan imam di masyarakat. Kalau itu dilaksanakan biiznillah, Allah akan memberkatinya. Okay, so menjadi pemimpin salah satu kriterianya ialah iman kepada Allah dan khauf kepada Allah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Jumpa lagi insyaallah next week. Qul qali hadza wa astaghfirullah subhanaka Allahumma wa bihamdika. Baik. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillah.